Nandang Ida Sang Brahmana. Wau kadi asapunika inggihan atur para panjak-panjak Ida Sang Prabu Médawa Ratu, rumas leneng sawiakti Ida Sang Prabu. Nah. Reh parekane wanguci. Napi ké makawinan kadi neneng kayunan Ida Anak Kusir, duaning miragi minakadi parek-parekan Ida Sang Prabu sané punika bebaosan sakadi niki. Nggih. Saja ipun nista dama. Yén buka kini tekadi rasa keneh-kenehan saja nyén nista dama pesan kawéntenan. Nih. Mirip darataén masulur. Buina yén keneh-kenehan té sing pesan nyén anaké buka ibu taén masuluh. Nah, né jani to ada nyén buka banyu greh mai suluhin to beban. Nih. Pangajuari dua mapatah. Bes kadi rasa kalintang kongah nyén anaké buka ibu mapeteh ngawak-ngawak di tepengan jani. Kalian mai. Kéngkén semeton sang nata. Yén keneh-kenehan té kadi rasa majalan ka suba panti slimpat-slimput. Mabusana dekil ané jani ngangken-ngangken raris iba semeton Ida junjungan wah dini di jalan. Né. Sutet wakit wara nyang. Nah, kéné, kéné nyén cutet né té. Yadiastun kénkén nyén pangangkuni, né jani tiang ajak makejang dini panjak Ida Sang Prabu, sing nyén lakar nyak mugu buat munyin bakti. Pengite cai sukel gati. Buka makawinan anaké buka tiang to, buka kita maraosang apan ada pangidih nyén ibu, ya kéweh, kéweh pesan to ban nyautin. Jani. Sinah dadi kakadekan. Anaké buka tiang munyin jeroné sinah. Sing bungan ke tiang dini lakar dadi contoh, dadi kekedekan dini pamegasné di dalam. Ngawinang puriné suruh. Lénan kén dadi kekedekan, mirip ulian tiang nyén ngranayang buat wibawan puriné di jagat Gelgel Pura. Ilang pinaka surya, pinaka sinar. Lan waké. Yén sing pelit, yén anaké buka waké lakar ngutang ibu, jeg kabaos to, kasengguh lengeh pesan to anaké. Ya. Luwih munyin jelema bodoh liwat punyah. Lénan tekén totonan sinah nyén anaké buka tiang kasengguh suba buduh nginutin jani pepineh bapané ané kabaos buduh.